Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, kemarinan Aye ngeliat tukang dagang layangan. Wih, cakep-cakep bener teman-teman layangannya. Aye jadi kepengenan beli. Nah, nih hari Aye pengen coba beli dah ke sono lagi. Nyo ah teman-teman, penasaran pan bagaimana videonya? Nih langsung kita lihat aja teman-teman. Nah, ini kita lagi jalan nih ke tempat yang jual layang-layangnya teman-teman. Tapi jangan ngomong-ngomong sama Jamile ya, soalnya nih ayah pakai uang belanjanya Jamile. Aduh, ya udah teman-teman. Nih bentaran lagi kita mau nyampe nih teman-teman. Aduh, ayah udah kagak sabar bener dah. Oh, no dia no teman-teman no, yang jual layangan tuh dia no. Cakep-cakep bener pan, ada Aing Ribet, ada Iron Man, ada Batman, ada Naruto, kami ada apa tuh banyak bener teman-teman. Ini layang-layang karakter keren-keren nih teman-teman. No, ada Spiderman, wih, ada Hello Kitty, ada yang nage juga teman-teman. Duh, mana ya teman-teman yang jualan? Bang, Po, oi, di mana ya? Nih ayo pengen beli nih. Hei, Bang. Iya, bentaran, siapa no ada yang mau beli? Iya. Si Empo yang jualan ya. Iya, Bang, pengen beli layangan ya? Iya, Po. Berapaan layangannya nih? Cakep-cakep bener. Lah macem-macem, Bang, harganya. Oh, ini yang mana berapaan? Yang Spiderman. Yang mana? Yang Spiderman. Iya. Harganya 100.000 aja dah kasih buat abang. Wah, lah mahal bener, Bang. Mahal banget. Lah iya, Bang. Bayangin aja nih ya. Ini layangan dari kain sutra, Bang. Oh, ampun, kain sutra. Lah, yang iya. Dari kain kapan ada? Ada. Nah, justru no lebih mahal harganya no. Wah, iya. No, yang gambarnya kobra, Bang. Lah, ono yang aing ribet berapa, Po? Nah, yang ribet kasih murah aja dah. Berapa? 75.000. Iya, itu mah masih mahal, Po. Yang 2.000-an emang kagak ada apa, Po? Ada, Bang, 2.000-an. Oh, talinya doang loh. Iya, talinya doang. Kagak bisa terbang kalau talinya doang. Kagak aja, Bang. Ya udah deh, ya udah. Ayo beli yang Spiderman aja deh. Spiderman ya, Bang ya. Heeh. Ayo kagak dijual dah, Bang, yang Spiderman. Lah gimana sih ini kok kagak dijual? Iya, sayang soalnya. Oh, lo deh yang ribet deh, yang ribet. Kalau yang ribet kayaknya kagak dijual juga, Bang, soalnya itu jagoan aja, Bang. Lah, dia mantep bener, mantep gitu layangannya. Bagaimana sih, Po? Jadi yang dijual yang mana nih, Po? Ayo pan pengen beli. Yang mana ya, Bang? Sebenarnya sayang nih semuanya, soalnya layangan koleksi-koleksi aye nih, Bang. Aye kagak ada yang aye jual dah, Bang. Ya gimana sih si Empo? Ya udah dah, aye juga kagak jadi beli. Emang aye niatan kesini mah cuma nanya-nanya doang. Aye kagak punya duit. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Duh, ileh. Bosen bener. Tiap hari aye ngejogrok di sini mulu. Ya, jalan-jalan dong, Rohi. Hey! Ada Bang Ipul. Jalan-jalan, Bang. Siang-siang begini. Ogah ah, Bang. Panas. Nanti kulit gue jadi hitam. Hahaha, tinggal dicat ulang aja tuh muka. Putih lagi paling. Kurang asem lu, Bang. Muka lu aja sini. Gue ampelas. Aha, hahaha. BTW, lagi mau kemana lu, Bang? Siang bolong begini? Duh, gue lagi pusing bener nih Rohim. Kucing anak gue. Anak kucing gue. Kucing peliharaan anak gue hilang. Oh no. Tuh bocah ngamuk di rumah. Gue yang disuruh nyariin kucingnya. Kira-kira lu ngeliat kagak kucing anak gue? Waduh, kucingnya Bang? Emang kayak gimana Bang ciri-ciri kucingnya? Badannya tinggi, kulitnya putih, hidungnya mancung, terus sama bulu matanya lentik. Ngeliat kagak? Anjay, lu lagi nyari kucing, apalagi nyari anak orang Bang? Itu si ciri-ciri manusia, bukan kucing. Nah itu dia yang gua kagak tahu Rohim. Masalahnya, gua belum pernah lihat anak kucingnya anak gua. Please Rohim, bantuin gua. Aduh, repot juga kalau nggak tahu ciri-cirinya Bang. Ya udah. Coba kita lihat kucing yang ada di sini. Siapa tahu salah satunya ada kucingnya, anaknya Bang Ipul. Bener juga lu, Rohim. Nah, itu ada kucing, Bang. Waduh, bukan yang itu kayaknya, Rohim. Mulai amat itu kucing badannya, kayak penari dangdut. Iya, Bang. Itu kucing yang suka nyolong ikan asin goreng gua, Bang. Kalau yang itu, Bang, gimana? Gimana Bang kira-kira? Kayaknya mah bukan juga dah. Ya, terus gimana Bang? Di sini, setahu gua, ya cuma itu aja kucingnya. Nggak ada lagi. Nah, gua baru inget kucing anak gua. Namanya Joko. Kalau itu nama dipanggil, kucingnya bakalan nyautin. Coba kita panggil yuk. Hei Joko, di mana lu? Joko. Yoko. Идем дальше. Идем дальше. Lucu amat itu kucing, Bang. Kok bisa tahu kalau namanya Joko? Kagak tahu dah. Anak gua itu emang yang namain. Udah, cepet dibawa pulang itu si Joko, biar maknya kagak ngamuk lagi. Loh, emangnya lu tahu siapa emaknya si Joko? Ya maknya kan anaknya Bang Ipul. Buktinya si Joko hilang aja, dia ngamuk-ngamuk kan? Bener juga lu Rohim.